Tere õhtus kõik minu tõelised sõbrad ja tuttavad. Tere sooja päikesepaistet, tulivesi taevas ja maa. Tere fantastilist hommikut, kosmos ja galaktika. Tervitan nii õhtukontekstis kui hommikukontekstis, sest kõik, kes mind kuulavad, need ilmselt teavad, et ma asun teisel pool maakera Eesti suhtes, ehk siis Vaikse ookeani rannikul maailma serval ja see asukoht on Mehiko, Acapulco, Acapulco rannas, Acapulco rannikul. Ning täna ma tahan kõva häälega siis rääkida järjekordselt oma fonoteki kartoteeki vähekese sellist suuremat pilti jooksvalt läbi 30 aasta hetkeni, kus me täna praegust oleme, selle kriitilise hetkeni, kus Euroopa tähvardab suur sõda, kus sõda on sisuliselt jõudnud terve Euroopa ukse alla. Aga sellest siis lõpupoole alustaks siis sellest, et kui Eesti vabaks sai, siis tuletan meelde minu põlgond, ehk siis tuletan ka kõikidele noortele meelde, Eesti ja lauldi vabaks, aga Balti kett kui selline ka oli ja Eesti vabaks saamise üks filosoofia põhifundamentaalne seisukoht ja arusaam oli sellest, et Eesti demilitariseeritakse. Kordan seda veel kord, demilitariseeritakse. See tähendab seda, kes ei tea, et Eestil oli kõrini Venemaa, NSV Liidu, tähendab mitte Venemaa, vaid NSV Liidu ja NATO vahelistest jaelustest, NSV Liidu ja Ameerika vastasest vastuseisust, NSV Liidu ja Euroopa NATO riikide vastuseisust. Ja siis tuli sõjaähvardus NSV Liidu aegadel iga päev, eriti just 80-ndatel teatud perioodidel, algas see 70-ndatest juba, kogu aeg NATO ja USA poolt. Ja kordan seda veel kord, et kes ei tea, see riik siis USA, kes hüsteeriliselt õhutab praegu sõda Ukrainas, see riik oli võtnud kõik Eesti suurimad need linnad sihtmärkideks, pommituse sihtmärkideks. Kuna Tartus oli strateegiline sõjaväe lennuväli, siis Tartus oli ette nähtud tumma pomm heita. Ja kõik, kes te Tartus elate, siis teie tänase partnerid olid valmis teid kõik ära tapma. Ma ei tea, kes oli veel sündinud, kes oli juba tollal sündinud, kes ei olnud. Aga jah, see sama ilus heategija kommioonu USA, kes praegu saadab relvi, kes praegu saadab varustust kõike Ukrainasse, on ka Eestisse saatnud. Nii öelda, tema eesmärk oli NSV Liidule survet avaldada ja sõja olukorras sõja nii öelda sellesse strateegias oli sisse punutud Tartu pommitamine tuumapommiga. Sest Tartus olid tuumapommitajad lennuvälja sees ja ameeriklasel oli eesmärk need hävitada esimesel sõjaminutil. See strateegia oli väga sügav, see aeg oli väga pinev. Minu põlgond ei saanud öösiti magada, kogu aeg paugud käisid, kui need ülejälikiirusega lennukid lendasid siis ühes kui teises suunas, et täpselt see sama, kuhu ollakse siis täna jõutud. Ja Eesti vabaks saamise eesmärk oligi militariseerimine, et saaks sellest sõja hirmus, sõja ohust ja kõigest saaks vabaks. Noh, ja nii läkski siis. Lauldi vabaks, seisti vabaks, kättes kinni saadi vabaks, aga jällegi ma ei hakka seda rääkima, et kes siis seda Eestit üles ehitas ja kelle jaoks Eesti vabarik loodi. Aga see aeg kestis, ütleme, et siis see periood, kus oli Jeltsin võimul 8 aastat, 90. algus 1998. aastani ja Eestil olid väga head suhted Venemaaga. Tallinnast käis iga päev 2 rongi Moskvasse, inimesed tegid äri, inimesed suhtlesid, rahvusvaheline kultuur, turism, kõik õitses, mitte mingi probleemi ei olnud Venemaaga. Ja mäletate siis, kes meil need NATO-sse viijad olid, mis te arvate, et nad tahtsid siis seda NATO-t kõike, seda Eesti NATO-sse liitumist ja seda teha siis mingisuguse sõjaohu pärast või ma ei tea mille pärast. Ei, et ei olnud, see oli uus plaan militariseerida Eesti, et siis vastuseista
Venemaale, et tuua kõik see relvastus jälle Vene piirile lähemale, et tõmmata seda võrku kokku poole, et Vene karu, suure karu kohe selja taha siia nii-öelda ukse alla, siis tuua kõik need NATO väed ja tehnikad. Ja see sõja õhutamine on ju olnud terve see Eesti Vabariigi aeg hetkes, kui Eesti NATO saastus, siis oli ju kohe venevastane doktriinia ja venevastane hüsteeria ja kõik need igasugused aastaraamatud ja julgeolekohud. Ja, et see on niivõrd absurd olnud ja ma juba tolle ajal ütlesin, et inimesed, kui te tahate seda, et te varem või hiljem selle saate. Olen varem ka ütlen seda vähemalt viimase pooleteise kahe aasta jooksul, et kui te tahate seda ja te ei lõpeta seda sõja õhutust ja seda lolli mängimist, siis te saate selle sõja. Ja mitte üks ei hakka teiega sõdima seal Võru metsade taga mingi määrdunud nägudega ja loguautodega, nagu need Eesti sõjavõppused seal on käinud. Ma ütlesin kõikidele, et ärge pöörake püssi neid torusid sinna pihka poole, vaid vaadake, kuidas raketid selja tagant tulevad, kas siis seal Murmanski oblastis Barentsi mere pealt või siis hoopis kuskilt sealt teiselt poolt või kust iganes, nüüd siis võibolla Valgevene poole pealt. Et vahet ei ole. Kui tahate seda sõja saate, mis nüüd siis toimub? Nüüd toimub siis see, et iga päev absoluutselt on kogu maailmas ja kaasarvatud siis ka Eestis ühel või teisel kujul aksepteeritud või siis välja käidud, et sõja oht on nüüd nii suur, et kohe Venemaa tungib Ukrainasse. Venelased ahmivad õhku, Venema ahmivad õhku, et kus kurat see nagu nii-öelda seisukoht on tulnud, et 15. 16. Või siis homme ülehomme või kunagi rünnatakse Ukrainat. Et venelased ahmivad sellepärast õhku, et nad ei saa aru, et kuidas need läänekad ja ameeriklased nii lollid on. Noh, Biden eriti, kes ajas Afganistani, Iraagi ja Ukraina oma vahel segi seal ühes kõnes siin paar päeva tagasi. Et ta ei saa isegi aru, kus Ukraina asub on. Ja nad ei saa aru sellest, et miks läänekad on nagu tummide kurtide kõrvadega või päris nagu täielikult mõistmatud. Et küsimus ei ole üldse Ukrainas. Venema on esitanud läänele, Ameerikale ja NATOle siis nii-öelda vastuseisu, et te peate koristama kõik oma relvastusse, NATO relvastusse ära, mida te nüüd nende aastatega olete tassinud Vene piiri äärde sinna 1997. aasta piirjoone taha tagasi. Et see on otsene oht olnud Venemaale, mis on läbi aastate see sõja hüsteeria, kõik see sõja nii-öelda võimsuse koondamine Venemaa ümber. Lööge sisse Googlesse NATO väed Venema ümber või otsige, vaadake, Venema on sisse piiratud NATO vägedest, reaalselt on sisse piiratud NATO vägedest. Ja see on Venema tingimus. Ja mitte kedagi ei huvita see Ukraina, sest Ukrainaga, nagu ma ütlesin, ei ole Venemal mitte midagi sisuliselt peal hakata. Aga loomulikult Ukraina on konflikti kolles praegust. Nagu varasemalt ka ütlesin, et Ameerika on neid sõdu alustanud Hiroshima pommitusest, Vietnamist, Iraagist kõigest edasi ja Afganistanin välja, kus nad põgenesid nagu rotid laevalt siin mõned kuud tagasi või sügisel, kuna see oli. Nii et nüüd on siis uus sihtmärk Ameerikal võetud Ukraina vedada sõtta Venemaaga, kus juures ameeriklased teevad täpselt, kuna Venemaa ründab ja isegi Ukraina president ütles eile, et ärge palun õhutage seda hüsteeriat, et meil ei ole andmeid, et Venemaa ründab meid. Need on Ukraina presidendi sõnad avalikult kaamerate ees. No võt, kellel siis seda sõda vaja? Ameerikal on seda sõda vaja, Ameerikal on vaja sõda, patsiendile on vaja sõda, ta täidab kellegi käske, ilmselt sõjatööstuse käske, siis Ameerika majanduse inflatsiooni varjamiseks, et fookus on pööratud Ukraina peale. Ja nüüd siis ütlevad, ennustavad ette, et venelane tungib Ukrainasse, Vene väed ja kõik, et nii palju neid sõjatehnikat ja kõik on veetud sinna piiri äärde, Valgevenes käivad praegu täiemahulised õppused, Musta mere ääres käivad täiemahulised õppused ja nagu ma ütlesin, et minu arvamust mööda see konflikti ei tule, kuid täna ma olen juba teisel arvamusel, sest viimase 24 tunni jooksul on väga loogilisi ja selgelt põhjendatud ekspert arvamusi tulnud erinevatest riikidest minu tutvuse kaudu kaasarvatud Ukrainast, kes on tõesti selles sõjanduses ja poliitikas asjatundjad ja kes on ikka teadjad inimesed, kus nad neid teadmisi saavad seda võib aimata.
aga siis see, et patsient ütleb, et Putini see info lekkis, et Putin ründab siis Ukrainat 15. või 16. Ma ütlen, et see on lihtsalt Putini võibolla siis nii-öelda pokkeri mängu üks käik või üks järgmine samm, et kõigi eelduste kohaselt mitte kunagi nii-öelda vana KGB-šnik või ütleme, et selline poliitiline mängur läbi aegade tark mängur ei lase seda infot kuskile välja või see info ei leki, et see on kõik osakesel suurest mängust, millest ma olen ka rääkinud, et kus kõik võivad kokku mängida, kus mängivad kokku Hiina, Venemaa kohe kindlasti, võibolla siis koordineeritult USA vastu või isegi koos patsiendiga. Me ei tea seda täpselt, sest uue maailma korra loomise kontekstis on see päris loomulik ja tegelikult seda rünnakut Ukrainal ei tule. Aga mis on nüüd nagu selge, et on uus info välja lekkinud, mitte lekkinud, aga uus loogika siis, et mis siis tegelikult tuleb? Et selle USA poolse hüsteeriaga selle sõjaõhutusega näidatakse ära, et järjekordselt on USA nii-öelda valetab kogu maailmale, sest evakueeritakse kõiki inimesi Ukrainast ära. USA valetas ka seda, et Iraagis on need bioloogilised, mis relvad seal pidi tulema, kui sisse tungis. Ja 15-16 Venemaa ei tungi mitte kuhugile. Et pigem tungib vaikselt USA kuhugile provotseerides. Eile oli allveelaeva USA suur allveelaev Virginia tungis Kuriili saarte juures Vene territoriaalvetesse. Tagasi ei läinud, siis venelased lasid mingisuguse akustilise pommi sinna vee alla, neile ründasid neid akustilise relvaga ja siis põgenesid usakad sealt minema. Nii et see oli juba järjekordne provokatsioon, kust oleks võinud sisuliselt tekida maailmasõda. Nii et provotseeritakse ühe nurgalt, teise nurgalt katsetatakse ja kõige eelduste kohaselt võib ka Ukraina siis provokatsioon tekida, kas siis Donbassi ja selle vastu, kõige vastu. Aga mis on nagu kõige tähtsam? Miks ma täna ütlen, et on väga suur tõenäosus, võibolla see tõenäosuse mitte täide ellu viimine on seal 1% 99% on see, et Moskva, Venemaa, Putin on välja ütlenud oma seisukohad, et NATO väed Vene piirid ümbert siis tagasi kõik Ukrainast igalt poolt, et kõige eelduste kohaselt tuleb Venemaa rünnak NATO strateegiliste punktide vägede vastu. Ja vaadake siis nüüd, kui palju neid punkte vägesid Eestis on, kus nad on. Mina kaldun arvama, et Eesti on sisuliselt tõmmatud praegusesse konflikti juba sisse kirjutatud. Eesti, Läti, kus iganes need NATO üksused kõik on. Ja tulevad raketilöögid, seda nad praegust ennustavad ette, kuni Saksamaani välja, Saksamaa mingite NATO üksusteni. Nii et siit võib välja tulla, kas siis kolmas maailmasõda või mis iganes suurem konflikt, et see õhutus on sedavõrd kaugele aetud, et piisab vaid ühest nii-öelda liblikatiiva sellest löögist või sipsutusest, kui see kõik puhkeb. Ja ilmselgelt Venemaa oma väed kõik koondanud Ukraina piire ümber Valgevenesse, siia sinna Mustamere, Barentsimere laevastik, kõik allveelaevad, kõik. Et kõik on selleks valmis ja terve maailm on nagu selleks valmis, sest vastasel juhul ei läheks kõik need välismaa inimesed, ei läheks kõik need igasugused diplomaadid Ukrainas Kiievist minema, praegu on antud neil aega veel. Aga jällegi, see asi ei juhtu enne, kui Hiina olümpiamängud on läbi. Mina olen pakkunud 28. veebruar kriitiliseks päevaks, kas see juhtub või juhtu, või juhtub varem või juhtub ilem, aga praegust tundub jah, et 1% on jäänud veel, et see ei juhtu. Ja ei tule lööki Ukraina vastu. Ukrainasse kõige eelduste kohaselt saadetakse sisse
mingisugused võibolla ka töörõvi üksused, sõjaväepolitsei või midagi sarnast, et kui seal mingisugused rahutused hakkavad või sellised provokatsioonid või nii, aga see ei tähenda täismahulist sõda ega raketirünnakut ega midagi sellist. Raketirünnak võib toimuda ka Ukraina siis mingitele objektide pihta, kus on NATO relvad reaalselt sees või NATO väed sees, kui nad on sees. Kui need ei ole, siis ei tule seda. Aga see oht on nüüd jah olemas, et see konflikt läheb siiski Venemaa ja NATO vaheliseks, sest väga selgelt oli öeldud välja nendes Venemaa nõudmistes, et me tahame seda halli tsooni, sõjavaba tsooni, et minge palun meie piirid juurust ära, minge tagasi sinna, kus te tulite 1997. Noh, kõrge kaarega lasti selle peale, nii-öelda pissiti pähe, saateti pikalt öelda, me saadame veel vägesid juurde. Noh, arvestage ise siis, mis nüüd tuleb. Nagu ma ütlesin alguses, kes sõda otsib, see sõja saab. Ja saatku need ameeriklased ükskõik kui palju siis neid sõdureid või inglased. Eestis sellest ei ole absoluutselt mitte mingit tolku. Eesti ei ole sellega mitte grammi võragi rohkem kaistud, kui need tiibraketid peaksid lendama Eesti strateegiliste NATO sõjaliste objektide pihta, siis kõik põgenevad nagu roti tuppavalt laevalt, eelkõige Eesti valitsuseksiili, Eesti mingisuguse, ma ei tea, suured tegelased. Kõik põgenevad. Ukrainas muide põgenevad praegust viidi välja ka Miami, Florida mingi sõjave eri üksus 150 mees, kes õpetasid, oli konsultantid või need väljaõppetreenerid nende Ukraina sõjaväelastele. Nii et kui reaalne sõja olukord on, siis kõik põgenevad nagu rotid uppuvad laevalt tegelikult. Piisab vaid ühest tiibrakettide pommitusest ja olukord piltlikult muutub. Ja võibolla siis, kui see esimene litakus on ära pandud, istutakse laua taha ja hakatakse mõtlema, et äkki oleks mõttekam tõesti need väed kõik Venemaa ümber tagasi tõmmata. Aga teiselt poolt jälle ütlevad, et ei saa, et Venemaa on agressor. Venemaa ihaldab seda teist ja kolmandat. No aga vaadake, kui see plaan on neil võetud käiku, et Vene impeerium, Vene tsaaririik, ne piirid ja kõik tuleb taastada. Lihtsam on ju ilma sõjata neid taastada, noh loogilisem. Või siis läbi sõja taastada, kumb on nagu ettem. Et kas selge mõistus see võidab parem või hiljem või ei võida. Uskuge inimesed, lihtrahvas, töölisklass, keskklass. Teil ei ole absoluutselt mitte mingit vahet, kes Eesti riiki kontrollib või kes on, missuguse mõjuvõimu alla ta kuulub. Nagu te näete, NATO, Euroopa Liit, USA mõjuvõimu all on teid juhitud sõjani, reaalse sõja ohuni, mis on kasvanud praegust täielikult maksimaalsele tasemele. Sõda oleks pidanud juba eile algama, kui olid seal teatud situatsioonid. Täna oleks pidanud juba sõda käima. Ja teid on sinna aetud ja mis vahe teil see on, kelle all te olete? Minu arust on inimestele ikkagi tähtis rahu, tähtis vabadus, tähtis liikumine, kõik nagu varem oli, et saite reisida kõike. Noh, siin võime jälle meelde tuletada, kuhu nüüd Schengen on kadunud, on ju, miks seda aparteid ehitati niimoodi üles, miks teid aeti sinna nii-öelda kokteilide otsa, kellel hea, kellel alb. See on juba eraldi teema, aga täna ma jah räägin lihtsalt nendes mõtetes siis selle nii-öelda Ukraina sõja teemal, mis ei ole absoluutselt teemaks. See on lihtsalt jälle kirjad suradele nendele lumeelpekestele, kes maast ja mööst mitte midagi jaga, et võiks nagu uurida vähekese süvitsine põhjuseid, et mitte kuulata ainult seda Bidenlaste, seda globalistide, Bilderbergide ja Rothschildide mõlaselt kusagilt läänest on. Nad on nagu papagoid, et kui Biden midagi ütleb, siis kogu Euroopa kiidab tagant järgi ja mitte keegi ta isegi kuulata, mida siis Ukraina president ise räägib või kuidas see olukord siis tegelikult on. Aga ei, Eestis täpselt samamoodi kõik vaatan infovoogusid, kõik kordavad nagu papagoid mingisugust, ma ei tea, seal Bloomberg või CNN ütles isegi vahepeal uudise välja, et Venemaa tungis Ukrainasse, siis kustutati 3 tunni pärast ära, aga kuna see oli öisel ajal, siis see uudis vist õnneks ei jõudnud Eesti meediasse solgitorudesse, et inimesed katsuge süveneda, et mis tegelikult toimuvas on praegust. Ja minu loogika filosofi on praegust see, et
et tegelikult on Eesti rahvas ja Eesti riik aetud täielikult tupikusse. Eesti valitsusest, Eesti presidendist, riigist, poliitikutest, peaministrist mitte midagi absoluutselt ei sõltu. Kõik, kogu see kupatus istub nii-öelda WHO, Maailmapanga, ÜRO ja NATO lõa otsas. Kõik on rahadega üles ostetud, rahadega maha mängitud, kõik on mingisse kuradi afääri, intriigi sisse punutud. Elu oli ju ilus on, aga nüüd inimesed, nüüd on aeg sõdima hakata. Olete selle peale mõelnud, kas Eestil on mingit siviilkaitset või kas eestlane oskab üldse automaatist tulistada, oskab ta padruneid laadida, oskab ta käes hoida automaati, kas ta teab, kui raske on automaadiga tulistada näiteks või mingite relvadega, tulirelvadega lasta, kas tava inimestel on, kas see tuleb või tule ja kui tuleb, siis mis formaadis. Ja see oli minu tänane sõnum, et valmistuge selleks, olge valvsad, sest hankige uudised ka mujalt. Eesti ajakirjandus ja kõik see täielikult vaikib tegelikest sündmustest, tegelikest olukordades. Kui midagi kirjutab, siis kirjutab ainult umbes niimoodi, et Venemaal loll ja lammas on ja kohe hakkab sõdima. Aga jah, see olukord on väheks teistmoodi. Seega, olge terved, olge vaprad, sööge palju. Täna lõpetan. Ilusat õhtut!